Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tio mana di honuaeng asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita, alea manami na di banua gijang, na madok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, na lahosal pusogot langit dohot tano, alai nahot do anggo hatam ro di saleleng-leleng na, akup ni ikom patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi, saya si maroham dihami, pahot marohanami marhapor seaon di hatam, marhite-hite to di porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roa hami paimay mahon ho, jala asa dapot hami hangoluan na sorasuda. Amen. Tapuji Tuhata marede hita.
ngihon ma pati di debata di perminggota sadarion imana tersurat di 2 Raja-Raja bidu 10 pitu ayat 10 tolu songonon madido disi. Pola marpanidangion muse Jehovah di Israel dohot di Juda marhitesian pamangan ni saluhut akka panurirangna dohot saluhut jolma parpangukapon madok tunasida. Paubahamu marohamuna siadalan muna akka naroai. Jalaradoti hamu akka tonakku dohot aturaku. Hobartu sadok patik naung hupatikon tu akka opumuna. Jalanaung hutongoson tu hamu marhitesian akka naposoku. Ima akka panurirangi ido sahatna. Atong rak mangidogugo mahita lahu manghulahon na hobartu patiki. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Tatopoti madosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitop panasana adong. Paruhum na tigor manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuulahami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo ho nauhum hami ala ni dosa nami i. Alay natarsol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardengkan bahasa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suru matodi porbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sorasuda. Na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maaugaku tu hamu. Guruhon hamu masianahu. Ay nalabok doahu jalana serek marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna.
ay labok do augaku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan tamarede mahita. Hatan di debata ima turpuk epistel di perbingguat apala di tikion ima natar surat di pesalmen bidu pitu 72 mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat 10 sia tajahama marsikat sorin hami mana perjolo di ayat 10 sia anon rap hita. Ale debata sai pasahat maaka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asamar parbuehon hadameon akadolok di bangsoi, jala maruli hati goran akarobean. Sai homa dihabiari halak saleleng adong matanyari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madia kaarinai partigori jalamani buk-buk hadameon rodi nasoadong bebulan. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halongonan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Jala sobaon ni sude raja ibana, luhut doa kaparbegu mangoloi ibana. Olanana do na met-met dohot na pogos, jala paluaon na doa katodi ni aka na pogos. Say mangolu do ibana jala lehonon na tu ibana sere sian seba jala tangnya konon na do ibana toktong pasu-pasuon na do ibana ganupari. Say hot ma guarnai rodi saleleng lelengna, say muap ma baritana saleleng adong matanyari, asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana, luhut aka parbegu martuahon ibana. Rap hita. Pinuji madohot goar ni hamuliaon nai rodi saleleng lelengna, jalagok hasangapon na maliat portibion. Amen, amen. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede hita.
taha tidakon maha porseautai, songon naina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhatan natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpajal de ibana di hau pinarsilang, natua tu banua toru dung ditanom, namula mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paimamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogo daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema ede puji-pujian na sinoarahon ni punguan kor lansia diuduti dohot ina Kamis.
Tabege matikting na masa di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluhuna. Tapai hutihut matiting nama ragam di Minggu tanggal 7 Desember 2025. Naparjolo goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent paduahon. Lapatanna Minggu panomunomuo di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Topik Minggu paubahamuma rohamuna ainunga songgop harajaon Banua Gijangi. 2. Kelompok KOR tu hari Minggu tanggal 14 Desember 2025 pukul 7.30 gabungan perempuan Ama Salom pukul 10 WIB Ama Jericho NHKBP pukul 10.07 WIB Ama Huria Remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 14 Desember 2025 nanengro hita memakai bahasa Batak. Opat pasahat ulos hatuaon. Di hari Minggu ta sadarion patupaun ni huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima amang saut situmorang tubuh tanggal 4 Desember 1950 umur 75 tahun sian sektor Sion. 5. Amplop resort di Minggu ta sadarion patupaut do papungu amplop resort tapasahat mai ditiki napasahaton pelean napaduahon onom dakdanak nasorang di hari Jumat 21 November 2025 nasalpu di basa-basa tuhata do sadadak danak bawa di keluarga Richard Manulang boru manihuruk sian sektor Sion. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. 7. Titing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeo ma Daniel Sihobing anak niamata marangis Sihobing tubuh ni nata Almarisa boru Siburian alamat Jalan Pancawarga 5 RT 002 001 Penas Jakarta Timur, Huria HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik Ualu, DKI Jakarta. Dohot Orwana, Dorista Nopi Boru Siregar, anak Niamata, Doni Siregar, Tubuninata, Rosuta Boru Siaturi, alamat Jalan Raya Pekapuran RT 01 RW 04 Curug Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu, tanggal 10 Desember 2025 di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik Ualu, DKI Jakarta. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagasom ma David Wirahadi Sinaga, anak Niamata, Linggom Sotarduga Sinaga Nahinan. Tubuh Ninata, Lenta Talenta Boru Huta Barat, alamat Jalan Sawo 5, Blok EE, Opat nomor 10 Perumahan Sukatani Permai Depok, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dot Orwana Pahlawarni Boru Girsang, Boru Niamata Lorman Tua Girsang Nahinan. Tubuh Ninata Bernike Boru Manurung, alamat Jalan Raya Wangun RT 03 RW 002 Kudus Desa Sindang Sari. Kota Bogor, Huria GKPA Depok Resort Jawa Barat Distrik Opat Jawa Sumbangsel. Nunga Marpadan Manang Dipatupol Nasida Nadi hari Sabtu tanggal 20 November 2025 di GKPA Depok Resort Jawa Barat. Di pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 di GKPA Depok Resort Jawa Barat. Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeom ma Amsari Parulian Sitopul,
anak niamata Syarifuddin Sitopul, tubuni nata Karnia Rointan Borsinaga, alamat Rawakalong, RT 04 RW 04 Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Dohot Orwana, Sarma Silalahi SPD, Boru Niamata, Sahata Silalahi Nahinan, Tubuni Nata, Estihar Boru Hutapea, alamat Jalan Matahari Raya, Blok 10 Tolu, nomor 8, Mekarsari. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Nunga Marpadan Nasida na di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di HKBP Cimanggis. Di Pasu-Pasu di hari Senin tanggal 20 Desember 2025 di HKBP Adia Koting Jaya Resort Parsikaman Distrik 2 Silidung. Walu permingguan manang ibadah sekolah minggu. Hari Minggu na naing ro tanggal 14 Desember 2025 hot domardala permingguan manang ibadah sekolah minggu songon nasomal masuk pukul 7.30 WIB tuhamu amanami inanami natoras ni aka sekolah minggu hususoi hami ma asa tasarihon manaruhon akayana kotai maddohodi permingguani sia padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 nanaing ro patupau ni huriata do ulau padidion nabadia tu akan atoras nanaing mabuan ianak kona tu padidioni asaro maddohoti perguruan ni natoras di hari Rabu tanggal 17 Desember 2025 mulai pukul 10.05 WIB di gereja. Laos tabuam ma formulir pendaftaran nasian situa sektor 10 amplop Natal. Di hari Minggu tanggal 14 Desember 2025 nanaing ron patu pauta do papungu amplop Natal 10 sada torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 30 November 2025 780 sia halak 12 ruas nama ulang tahun kelahiran 47 halak ulang tahun pernikahan 10 tolu keluarga Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 1 tanggal 14 Desember 2025 hatani debata napasik kopon las niroha muna tersurat di Johannes biddu 15 ayat 7 molomian hamu di bagasanau jala molomian hataki di bagasa kamu jupak kamu bro manang dia pe dipangido rohamuna pelean iuran diakonu sosial huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon walukaka godangna Rp1.125 saplopat pelea bulanan manang tahunan torop napasahaton pelea bulanan tahunan di bagasan mingguon 10 sadakaka godangna Rp2.050.000 mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas nang pasahato pelea bulananna dohot iura diakoni sosial 1 bulan Desember 2025 tuakana so pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganu bulat tuhuria marhide parhalado sektor tabe keuangan huria 7.810.140 rupiah pembangunan 1.120.350 rupiah sentralisasi manang tu pusat 8.120.375 rupiah jumlah saluhutna 10.120.870 rupiah molo tungadong dope pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton
songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu Tuhan ma peleani bain sangap di goarna. Mau lihat. Pinangido homa to amang situmorang romamu lau manjalo ulus sian huriata HKBP Cimanggis. Rodo atau kita lanjut toma. Tapi gema ede puji-pujian na sinoarahon ni kor amahuria diuduti manon dohot kor remaja.
Tapuji Tuhata maredehita laos dison mata papungu peliata sada a dohot sada b. Damene di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu, selamat Advent Madihita. Orang gugur dupe suara munabah, nangaliat doamu. Selamat hari Minggu doa, selamat Advent Madihita saluhut na manginang. Itu tong.
Huria nahina holonga di bagasan Kristus Yesus tajak kemahatani di bata ima sian Evangelium Matius bidutulu mamuka mai sian ayat sada rodi 12 songonoma ujahama dihita parjami taon ni si Yohanes Padidi dungi di laon niari hehe masih Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea ninnama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajau banua gicangi ibana do na pinaboa ni panurang Jesaya ujuna ni dokna suara ni nama jojo di halongonan pature hamu madalan di Tuhani pahornop hamuma sidalanan nai ibulu ni utodo ulos ni si Yohanes kuling-kuling hodo hosna akas si hapor do si tuak ni loba do si panganonna dungilah homa pangisi ni Jerusalem manopot ibana songonido hot sude halak Judea ro di salut akka namaringanan di lambung ni Jordani jadi di padidio si Yohanes manasida daek Jordani dung ditopoti be dosa nasida alai di na ni idana torop parisi do sadusi manopot pandidio nai ninna mamadok nasida hamu anak ni uluk isedo na mangajari hamu pasidikon rimas naro sogut parbueon amuma natama pabua nong muba rohamuna jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matuhamu terjadi hon di batado anak ni si Abraham sian akka batuon ai nunga pola ape takke tudaling ni akka hau ope si tabaon ma na sahau na somar parbuehon na dinggan jala sida buhonoton tu api ia ahu aik do hudidio tuhamu madokon bau bahon roha alai adul gumogo do narosian pudiku gari mambuan si patuna kurang tama dope ahu didihonon ni ido tu hamu todi parbadia dohot api di tangana do purpuran payasona ma pardegiana papungonna do emena tu sopona alai tutungonna do anggo hurak kami tuapi na sora mitop ima sahatna torus do mardalan amanginang partikian na masai hatop rupani jala laos di mingguon masuk hita tu minggu Advent paduahon boi madohonota nunga lam jonok be ari hatutubuna naing ingotota naing pesta honota ima Natal alanima manginang huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus di Advent paduahon di paingot do hita musi balga ni holong ni Tuhani di hita bangsona Allah mengingatkan kembali kepada kita untuk merenungkan di Advent yang kedua ini begitu besarnya rupanya kasih anugerah Tuhan kita Yesus Kristus amin arung do pena somakilala asini rohani di bata di hitana adung di bagas gerejaon asa tunjuk tangan jo asa uboto manang yakon jangan dong sude do mandai balga asidot holong ni rohani di bata itu teh manginang sude dak sude do pemar suara sude do do koni do nang sangsi yang umar Tuhan buha ala napugos do pehita hilalauta susahian enggak boleh begitu kita harus mengikrarkan ikon hati dangotta do
ikon okuhonotta do diganup nguluta basa parasi roha do Tuhani otik manang sadia pasu-pasunai balga manang met-met amanginang manang nahyape hita marsai manang nasiat-siat do hita seterusnya tong do ikon do honotta balgado asini rohani dibata itu halak Kristen. Orang Kristen, orang yang beriman, orang yang berpengharapan harus berpengakuan Yesus adalah pemberi karunia yang berkelimpahan. Segado hita molo mamakau na manginang berkelimpahan ini apa di tahun pukul tu iba na rohamuna apa sehat dua musi isi do pehosa muna isi do pehosa ta taha mulai itu umai mulutung pe kosong kantong ta dadap je kosong do emang ala ning nata lonton baru on isi ma denggani di bata dang bebe hita mulak tu bona pasugita ima adil ni di bata susah hitan waeng dang bu hita mulak jadi dapol pikirot tabe lau papunguhon tusan mar pesawat mar kapal laut tuson dak pola be soma hita mar sunang-sunang di Depokon amin soma hita mar sunang-sunang HP na talang HP na inum soko dia be parsaurata soma hita marlas ni roha huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus marhiteon turpukon ta coba majolo merefleksihon ngeluta mamuka 2025 Januari sahat di Sadarion Advent padua onon pikiri hita maju isi di hundulat teh adong nahurang amanginang pembahenan ni debata ada yang kurang pemberian Tuhan. Saya rasa tidak ada. Setuju? Alai pambahenata maradopo debata maradopo dongata di bagasan parsaoran godang dona humurang. Setuju? Godang dona humurang. Alani do apen napa dua onon ta refleksi homa. Mari kita bandingkan apa yang sudah kita beri terhadap Tuhan melalui gerejanya ini dengan kehidupan kita ini. Aha naung dilehot debata dengan bahasa nai pasu-pasu nai tarenukan kita renungkan itu manginang ta refleksi homme Injil ini menceritakan seorang hamba Tuhan yang sangat-sangat rendah hati. Yohanes Padidi, Yohanes Pembaptis di bahasa Indonesianya. Turkian rohana, Turkian rohana, dan gijang rohana. Lambas, tongam, alai, dan ginjang rohana. Mararupon halak sadusi parisi bagaimana dia membaptis orang serta menyerukan pertobatan bau bahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua kijang ima topik ni mingguta sadarion ta coba majo rap madok mahita amanginang di topik mingguta sadarion bau bahamuma rohamuna ainunga songgop harajon banua kijang bertobatlah anggo di minggu nasalpui tak selesai homma sudi asatiur pardalanata di bagasan waengon kelanjutanna udut ni jamita nasalpui bau roha nama hita sudi iko bau tamarohata
bertobat kita yang belum bertobat, supaya jauh bencana di Depok, Jawa Barat ini. Amin. Sude mahita martangiang manginang di Bagasta, unang dapotan barisan hita ala menurut BMG dui alai pos rohamuna Lukasada ayat 37 dan ngadong naso tarpatupa di bata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Kalau kita datang sembah sujud mohon ampun, kita akan aman di Depok ini, Cimanggis ini. Porsia doamu, porsia doamu inang, ina rohamu narate, elo molo muni Tuhan itu, down. Molo rohita marsumba, ta okuho dosata, sesaon nama hita dosata, dang roi bencana. Au porsia, hamu iko porsia, asa aman Depokon. Iko tahatidak kodui, ale sudema bangso nang negaraon, ikon manesa dosana diarupan ni di bata. Ido turpukon, rodo si Johannes Padidi. Dohot maswarahon sesa marsisa dosa mahita. Bertobatlah, sebab kerajaan Allah sudah dekat. Tung masa si holdo bangsa Israel di haroro ni Mesiasi. Mereka mengira Yohanes Pembaptis inilah Mesias yang dinanti-nantikan. Namun Yohanes justru tidak memanfaatkan kesempatan ini untuk meninggikan dirinya. Yohanes justru tidak memanfaatkan kesempatan ini untuk meninggikan dirinya. Ima songon di ayat 10 sadainakin iutok kamu. Ia ahu aek do hudidio tuhamu. Madokon paubaon roha alai adul gumugu do narosian udiku gari mambuan sipatuna hurang tamado peahu didi honon ni ido tuhamu todi parbadia. Yohanes mengatakan dia tidak mampu membaptis Tuhan Yesus pada umur 12 tahun. Pada saat itu Yesus datang kepadanya. Tetapi Yesus, silahkan Roh Kudus yang mendidih awalnya. Roh Kudus yang membaptis aku. Sehingga Yohanes berani melakukan apa yang diperintahkan Yesus supaya dia dibaptis. Outsugari alanga godang halak mangira Yohanes Padidi ma Mesiasi outsugari ibana olo margabus jala pagicak kodirina dangolo imana paubau rohana dangolo imana bertobat outsugari boido imana bergabus alai disoma si Yohanes naturuk rohana dangolo imana mambahen dosa dia rupa ni aka bangso sadusi parisi nang Israel atihai di turubuk taon dangolo ibana di boto ibana do di tadda ibana do dirina ise ibana dia rupa ni debata bui sajodo manginang Yohanes sonak kemadok ido audo Mesias inna kan karena orang sudah melakukan dan melihat pekerjaannya sebagai seorang Mesias. Alai disadari ibana do ise ibana
Dia mengenal dirinya, tugas dan peranan dia. Dia mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Ido tugas ni si Johannes Padidi, mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Ima mangulahon padidion semua supaya dimasukkan ima di buku bolo ni di bata. Ido makana hatata huriata madok naso tardidi naso dapotan guar di harajaon ni di bata. Yang belum dibaptis dia tidak akan selamat. Dan dipakai ibana manginang istilah aji mumpung dengan memanfaatkan kesempatan yang ada sepatah. Alai si Johannes toruk situ dudo rohana laho dinamangulahon pakobasion jala sude bui diulahon ibana dohot denggan ulahon nai ima si Johannes Padidi. Dan ulu ibana membuat naso ulahona justru bangga ibana aha nabui ulahononna na tapi hola nama didi dohok maswarahon bertobatlah marhamu bau mahamu na tapi hola ni na duai suarahononna ala ni mamanginang ta refleksio mangulu tahun buhadu hita mau lepas di posisi ni si Johannes Padidion. Aha mahira-hira di utuk-utuk do pikirata si bahenota ulaota apa kita pakai, kita memakai istilah ima aji mumpung nakin na pasti marhite trupukona manginang bui madohonota si Johannes Padidion gabe ta teladani ma ibana. Amin. Ta teladani ma ibana. Ta tiru ma ibana. Gabe paniroi ibana dihita. Contoh teladan dalam kehidupan melalui Advent kedua ini. Idona pinaboni tupuk tahun. Sairodo akka godao ni yang manginang saliling mangulu hita. Boy hita madabu tu penyalahgunaan wewenang manang ima penyalahgunaan kesempatan yang sering sekali menghantui semua orang termasuk para pejabat-pejabat negara tahun naso mengakui dope naso mane sadusana dope diarupan di bata gabe honama bangsona bencana semua ditebangi secara liar dan adong be na dengan hutan di Bonaposegita disegai dan adong be na jujur audo mambain izini dan adong dope alani korodo na sida tutuhan di bata mangido hasesaan inusa andorang soro uhum ni di bata tu na sida ikoro na sida uduk kondna rabdo sude aka nasa naso targuari dope namambahen dosa penyalahgunaan wewenang jabatan di negara Republik Indonesia ini. Iko rodo nasida, iko marsomba do nasida, tuadopan ni debata, andorang soro debata, manghumi nasida. Alani mamanginang hurian hinolongan di bagasan Kristus Yesus tiki diuji hapor siota olo dohita memang gali daging do gali alai todi margugu do ya tubuh kita ini lemah tapi ingat siapa yang menciptakan kita Tuhan. Mulubui pe akan napistar mambain robot alai na pasti dang bui bayanon napistari di robot nai ima kandungan dalam tubuh perempuan holanima dang bui
Alani ikon tahapur siaido debatado namar huaso, debatado namar hagugoon sian saluhutna. Ibana do na punasa portibion nang banua toru nang banua kijang nang hita ibana do na puna hita dang hita na puna ibana, ibana do na manopa hita dang hita manopa ibana. Alani di minggu Advent na padua honon, mari kita merefleksikan kehidupan kita. Mari kita merenungkan amanginang siapa kita. Isi do hita di hadapan di bata. Molo so manangise do HP hita di hadapan di bata atong dang adong si hagi jangonota. Dang adong pola si paboota na mamora doaw, na pugos doaw, na susa doaw, na songolod daw. Tak pola do onota songoni di jolo ni di bata. Alai Roma hita marsumba tu hadapan di bata. Ampun Tuhan, sesama dosaku dak tamaau konido dohonon ni sudah jolma, maka dia akan selamat. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus tiki diuji hapur siata ulo do hita gale jala sairodo sibolisi berusaha. Iblis terus berusaha menemani dan memberikan menu yang indah kepada semua umat Tuhan. Cara dunia lah itu, cara iblis lah itu, supaya kita terlena dan kita tidak pernah sembah sujud kepada Tuhan, dan kita tidak pernah akan mengakui dosa dan kesalahan kita di hadapan Tuhan. Aka usaha ni sibolis maya manginang. Hati-hati. Makana manat mahita namarhuria, manat mahita namarugamu. Jangan pindah-pindah. Unang tuson, dang HKBP Cimanggis, si patah HKBP on. Hati-hati. Boido lomo-lomo tatabayan alay dang lomo-lomo ni di bata dang olo lomo-lomo na tabayan ni i nagabi lomo ni rohani di bata. Hati-hati. Alani salireng mangulu hita Roma hita tubagas joro ni di bata. Apalah sajom 2 jom lilingi. Ale molo marnonang hita lubis yan 4 jom. Alay dang adong disi hata ni di bata na tadokon di punguata parsaorata. Wajar do di bata muruk. Sarupa dui molo ngamar keluarga yana kotayan non buruta ngamuli di halupahon natorasna songonima batin jiwa rohani natorasi amang tahi dang keadope ro anakku boruku mamerengau habis ya bulan donasi di kandungan holan sukses dadanaki so na adong dipangido natoras harta siani tuarma mobil huburu dang adong untuk kalian semua remaja dan apuso bulung ingat orang tuamu. Ingot di Batam. Sarupa doho mangingot di Batam, doho marningot natorasmu. Hati-hati. Sempat kau lupakan, Tuhan akan marah. Maka itu jangan main-mainkan hidupmu. Unang marmiami na marugamoon, unang marmiami na manguluon, salelengadong hosa di daging ng pamatak taon, pakke mapartikiata, marsumba, tu ibana. Jangan ada kata-kata musim hujan. Ale adong do mobilmu, adong do motormu, dilehot di bata do sudei. Alai dang pakyo mulau marsumba tu joro ni di bata, anggoho dangnya tu sapeho. Hati-hati yang menginang. Apakah kita tidak takut? Saya takut, tapi saya percaya Tuhan akan menyelamatkan saya.
Amin. Ikoni dohonota. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Alani diigil tawad do di bagasas darion marhite Evangelium Matius bidu 12 ayat sadaro di 12 marhite adpen apa 2 asa ta mampu homma mangulahon tanggung jawab ta sebagai halak manang umat ni debata hita. Mari manginang saudara-saudaraku yang dikasihi Yesus Kristus, kita merefleksikan kehidupan kita ini selama kita masih hidup, selama kita masih diberi Tuhan napas kehidupan ini. Mari kita refleksikan untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan kita, tanggung jawab kita bukan kepada manusia tapi kepada Tuhan yang memberikan tugas, memberikan wewenang kepada kita selama kita masih hidup. Molo ama hamu parmahat dohamu di bagas muna, molo ina hamu mangurupi parmahani dohamu laho mangulahon ulaon ni tibata mariti keluargai mangatur hon membuat danaki tu bagas coro ni tibata. Tanggung jawab kita itu amanginang Bapak dan Ibu saudara, tanggung jawab anak-anak untuk datang kepada bapak dan ibunya dan mau diajak untuk gereja marminggu kebaktian sotung tinggali. Jangan nanti kau sakit kau berdoa Tuhan tidak mau mendengar itu. Ala ni pangalahom, ala ni pambahena muna sohasea nasoharu bois pujion. Hati-hati. Alani adpen apa 2 honon dingga mahita merenungkan di bagas tano dung mulak sem bagas curo hatani di batau panyoton marhite Johannes Padidi garisi Johannes Padidi dak tamai bana madidi Yesus ale ala marsuru do Yesus jalan madok todi ido madidi awina ale marhite si Johannes ido umpain olo ibana. Dia punya wewenang untuk membaptis, tapi dia penuh dengan rendah hati dan hagicakon dirina. Dan dihagicakon dirina. Ditada ibana do tugasna na sinuru debata do ibana laho bau-baun rohani sudi bangso doho madidi. Ale di si cupang anak ni debata Yesus Kristus maguarna Mesias na tapai mai-mai na pinai-mai ni bangsoi sonima sombana udukna tu Yesus Kristus dak tamau gari maniup sepatumu bena. Apakah kita bisa begitu amanginang? Iko bui do hita songoni, iko bui do hita mananda dirita dina mardongan dina marsaur hita berarti dang adong habe lapatan ni gicang ni roha pagicang gicak ko roha saling mangulu. Tetapi di dalam keragaman keberbedaan kita mari kita saling memenuhi, saling menyapa, saling melengkapi. Ido tanggung jawab ta sebagai halak nang pinaluan dari bata marhite padidion nabadia. Lanima uriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus tamama hita mengulahon aka ulauta na pinasahat ni di bata ikon ulauta penuh tanggung jawab. Amin martang yang mahita. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia tema Tuhan. Selasi dot holong niroham. Dohot denggan ni basam saluhutna. Nunga huoku heami saluhutna Tuhan. Dengan ni basam do Tuhan saluhutna. Ubahen bui hami. Patu pompar minggu nami.
marsomba manesa dosa nami dia dopamu na badiai. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, asi maroham dihami alak pardosaon. Homa Tuhan manesa mangurasi dosa nami na gudangi. Asa tung tamah kami marpangido hon mangudukon rohan ang pikiran nami dia dopamu na badiai Tuhan. Sok songoni matahe Tuhan nang tikting na masa dot na nang si pamasaon ni huriam toktong mahu pasatami tuho Tuhan. Asa saluhut na hami parhobas na makobasi huriamon gok todi dada utuk-utuk nami dada hamalon ng pikiran nami mangulahon ni Tuhan dang mampu hami Tuhan alai ulosima sude pakobasyon nami marhite todim asal momanasaut dang lomo nami. Pada masih hami aka parmaraan bencana na say dietong aka BMK na naing rong si masa udut na alay posrohan nami Tuhan dang naneng pamasong di hami ala nunga rohami tu adupamu marsomba jalama muji-muji ho jalama ngido sisa dosa nami posrohan nami Tuhan atong gom-gomi mahami gomos matio pami Tuhan aka sude anakomu aka sude Tuhan na mangulahon lomomi di Portibion ajari mahami Tuhan mamilangi aka area nami na salpu asaboy hami merefleksioni Tuhan asaboy hami Tuhan manada diri nami hodo Tuhan jala di bata nami na mangalon hay pason hagugoon nang saluhut dangarong nahurang wilalahami pambahenamu Tuhan alay sa jutjot do hami colma na gudang mampain haurangan dia lupamu asi maroham Tuhan sesa masaluhut nai hasalaon ni sude bangsom nang negara nami sayhoma Tuhan na toktong Tuhan mangalehon asin rohami dia kadongan nami na hona bencana alam ala hamurukomu Tuhan ala ni penguasa-penguasa penyalahgunaan jabatan gabi sudi ditabasi sudi Tuhan na gabi roaka bencana atong Tuhan tukima roha do pikiran na sida saluhut na Tuhan ala hodo raja hodo na punasa Tuhan iko sudedo ulu ni tot marsomba Tuhan dupamu di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami atong di naung sidung penon minggu namion mulu tungpe mula be hami termubi akar ruas ni uriam say homa Tuhan nama joloni pardan nasida pada waka parmara toktong mau Tuhan menggungkumi nasida dagingna marite tondim jalan menjagai nasida saluhutna termubi hami akar parladom akan apusum say homa Tuhan na toktong gumos maniop hami gumos matiop hami Tuhan jala ulu homa hami Tuhan disudi aka pakubasyan nami asa hara jauh mu masaluhutna di Portibion nang di Bano Gijang Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami om matang yang nami ele-elek nami Tuhan nahu sombo kami marhite-hite guarne nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami tuho amin. Marende hita los tapasakma peliata tu pilihan paduahon dohot tu resok marite amplop nadong dihita. Today
Marhapusan ho tu Jehovah, marhapusan ho tu Debata, marhapusan ho tu Jehovah, marhapusan ho tu Debata. Jong mahamu saya rado tima hati gora, saya rado tiha holongani, saya rado tima hati gora, saya rado tiha holongani. Datangnya koma peliata ale debata amanami na di bano gijang hodo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masyanan nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalu may gabi uap na usus di jolom pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasi yang hami pilihanon patimbulhon harajaumu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam tanda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tangaon songona di banua gijang, lehon matuhami, sadarion hanguluat siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago ayo pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sondako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar madamena tuto dim amin amin selama apa madihita Selamat Horas.